Oya, singaha kw'isi gusa, no mu bundi buzima ni wewe nshaka gusa mama. Oya, singaha kw'isi gusa, no mu bundi buzima ni wewe nshaka gusa mama. Helena, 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 oh, Helena, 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 Helena. Hello, my beautiful people, Disco Entertainment and Media. Turabaramukije, sangwa ikaze muri kino kiganiro twabateguriye cuno munsi. Psychologue nk'uko vyamaniwe abatunganiriza ibiganiro bica kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube, Pisco Entertainment and Media. Muti mbega psychologue, uyu munsi waduteguriye ikiganiro kivuga kuki? Uyu munsi nabateguriye ikiganiro kidasanzwe, ikiganiro kigaruka ku muririmbyi agezweho uyu munsi, umuririmbyi ubona yuko ariko aratera intambwe. Mwite Gustro canke umwite Melanin Boy. Uwo nawe ni umwe mu baririmbyi bahoze bakorera umugwi We Love Music. Uwo nawe muti mbega umuzanye kubera iki? Ubushize narakoze ikiganiro kivuga kuri mugenzi we ariwe DJ Fernando. Abantu benshi baciye baguma bambwira bati turakeneye nyabuna kumenya amakuru ya Gustro, turabe mutubwire Gustro, abamukurikirana kuri YouTube, abamukurikirana kuri page ya Facebook, mutubwire n'indirimbo yoba amaze gukora ku giti ciwe inyuma yo kuva mu mugwi We Love Music. Psychologue rero nje nabateguriye kino kiganiro, akaba ari na jewe ngoma ndanakibashikirize. Ukaba utaragira subscribe, ukaba ari irya mbere ubonye runo rubuga, urahawe ikaze mu kugira subscribe. Gira subscribe wiyunge natwe muri uno muryango. Urahawe ikaze mu bwami bwa Peaceful Entertainment and Media. Uraza nawe ugira partage cyangwa ugire comment, utubwire ibyo uzi kuri Melanin Boy cyangwa Gusa. Reka tumire amate gatoya, ndaje nce ndababwira ibyo nabateguriye bijanye n'uyu muririmbyi w'igihangange uyu munsi azwi muri Buja Flavor yitwa Melanin Boy, kuva muri We Love Music gushika uyu munsi akora ku giti ciwe. Kutamenya kugwaruka. Turasubiye kubaramutsa, sangwa ikaze mw'idonido rero rya kino kiganiro. Nk'uko nabimejeje kubibabwira, uyu munsi nabateguriye amakuru avuga ku muririmbyi yitwa Melanin Boy, umuririmbyi w'Umurundi agezweho, ubona yuko ariko arakora indirimbo zishimishije cyane uno munsi. Uyu munsi azwi nk'umu artiste akomeye cyane mu gihugu c'u Burundi. Ngira ngo uherutse narakoze ikiganiro kivuga ko bahoze baririmbana mu mugwi We Love Music, uwo nawe yitwa DJ Fernando. Ukaba utabonye ico kiganiro, ushobora kukibona kuri ino page, kuri ino channel yacu ya Peaceful Entertainment and Media. Urakibona ngaho, urabona ukuntu twakoze ikiganiro kivuga kuri DJ Fernando. Rero uyu munsi nabateguriye ikiganiro kivuga kuri mugenzi we bahoze bari kumwe mu mugwi We Love Music. Muti mbega uwo Melanin Boy, nk'uko benshi bamye badusaba, muti afise indirimbo zingahe yakoze ku giti ciwe? Melanin Boy, tugiye kuraba ku rubuga rwiwe rwa YouTube, afise indirimbo zishika 14. Ni ukuvuga izo ndirimbo nizo yakoze ku giti ciwe, indirimbo ziwe ziri ku rubuga rwiwe rwa Melanin Gustro. Rero Gusto akaba ari umuririmbyi, nk'uko nari nabivuze, akomeye cyane uno munsi, baguma abafan biwe canke abakunzi b'umuziki baguma biteze ibishasha Gusto ashobora kuba. Ngira ngo abantu benshi bamaze kubona bamaze gusambura umugwi We Love Music, baciye babona yuko ahubwo Melanin Boy agiye guhiganwa, agiye gukora ibikorwa na DJ Fernando, bamere nk'abahiganwa, kuko abenshi bavuga bati burya muri We Love Music Melanin Boy niwe yandika, hanyuma DJ Fernando nawe akaca aza akaririmba, akamwereka ukuntu baririmba. Ariko siko biri. Tugiye kuraba bose twasanze arabanditsi beza, kandi twagiye tubona n'indirimbo bakoze, bose barazi kuririmba. Rero nk'uko nari nabivuze, ku rubuga rwa Melanin Boy afise indirimbo 14, akaba akurikirwa. N'abantu bagera ku 254,000, abo n'aba subscribers bari kuri Melanin Gusto. Abakurikirana Melanin Gusto ni abantu bashika 254,000. Akaba afise indirimbo 14. Muti mbega izo ndirimbo nizahe? Reka ndababwire indirimbo ziwe. Ndababwira indirimbo imwe imwe, nce ndababwira n'ama views zimaze kuronka n'ikiringo zoba zimaze ku rubuga rwiwe rwa YouTube Melanin Gusto. Hariho indirimbo yitwa What If, ni Melanin Boy yayikoranye n'uwitwa Trippy B Ren. Iyo nayo ikaba ari indirimbo imaze amezi 2, ikaba ifise 157,000 bamaze kuyiraba mu kiringo c'amezi 2, imaze kurabwa na 157,000 views. Hakaca habaho rero n'iyindi ndirimbo yitwa Senga. Iyo ndirimbo yitwa Senga ni indirimbo Melanin Boy yakoze, nayo imaze amezi 2, ikaba imaze kurabwa n'abantu bashika ku 527,000, 527,000 views. Hakaca habaho n'iyindi ndirimbo yitwa Lampadina. Iyo ndirimbo nayo ikaba imaze amezi 4, ikaba imaze kurabwa n'abantu 655,000, 655,000 views mu mezi 4. Murumva yuko umuririmbyi nawe nyene Bruce ashobora kuba akurikiranwa cyane. Hakaba hariho n'iyindi ndirimbo yitwa Uno. Iyo ndirimbo yitwa Uno imaze amezi 7, imaze kurabwa n'abantu 825,000, ni ukuvuga 825,000 de views bamaze kuraba iyo ndirimbo. Hakaba hariho n'iyindi rero yitwa Cyane, ni indirimbo imaze kurabwa n'abantu bashobora kuba barenga 1 miliyoni, 1 million, 1 million de vues. Murumva yuko iyo ndirimbo nayo ari indirimbo nziza, indirimbo yakunzwe, ikaba imaze amezi 7 iri kuri runo rubuga rwa Gusto Melanin Boy. Hakaca habaho rero n'iyindi ndirimbo yitwa Nemeye. Iyo ndirimbo Nemeye imaze umwaka, ikaba imaze kurabwa n'abantu 406,000, ni ukuvuga imaze 406,000 bamaze kuraba iyo ndirimbo mu mwaka umwe. Ni indirimbo yitwa Nemeye. Hakaca habaho n'iyindi yitwa Ikindi Kiremwa. Ikindi kiremwa mwaremewe ariko tukaguma twikunda. Iyo ndirimbo ngira ngo murayizi, ni indirimbo yashoboye novuga guhitinga, indirimbo yashoboye kuza imuha ayandi mateka yiyongera kuyo yari afise. Iyo ndirimbo ikaba imaze kurabwa na 1,7 million, 1.7 miliyoni canke 1,700,000 bamaze kuraba iyo ndirimbo, ikaba imaze umwaka kuri chaîne yiwe ya YouTube Melanin Boy canke Melanin Gusto. Hakaba hariho n'iyindi indirimbo yitwa Uri Sweet. Iyo ndirimbo yitwa Uri Sweet imaze umwaka, ikaba imaze kurabwa n'1,100,000. Murumva yuko nayo nyene ari indirimbo imaze kurabwa cane. Hariho n'iyindi rero yitwa Isezerano. Isezerano ni indirimbo ya Gusto, indirimbo yoba imaze kurabwa n'abantu benshi cyane. Iyo ndirimbo imaze kurabwa n'abantu bashika ku 4.2 miliyoni, 4,2 miliyoni, 4 millions 200 views bamaze kuraba, ikaba imaze umwaka umwe iriko irarabwa kuri runo rubuga rwa YouTube yiwe. Hanyuma hagaca habaho n'iyindi yitwa ya DJ Hugo, Mutima Wanje, bakoranye na Melanin Boy. Iyo nayo imaze kurabwa na 817,000, imaze kurabwa n'abantu 814,000. Murumva yuko iyo ndirimbo nayo imaze kurabwa cane, akaba ari indirimbo imaze umwaka nayo nyene. Murumva yuko ari indirimbo ikomeye cane. Hariho rero n'iyindi ndirimbo yowe yakoze na nyene yakunzwe cane yitwa No Force in Love. Iyo ndirimbo murayizi, No Force, eh? Iyo ndirimbo yashoboye kurabwa ni 3,500,000, 3,500,000 de views bashoboye kuraba, ikaba imaze umwaka. Umwe. Hariho rero n'iyindi indirimbo yitwa Elena. Iyo ndirimbo ngira ngo niyo yaba yaratanguye gukora ku giti ciwe bavanye mu mugwi wa We Love Music. Iyo ndirimbo nayo ikaba imaze kurabwa na 2,2 million, imaze kurabwa n'2,200,000. Nizo ndirimbo 14 ziri ku rubuga rwiwe rwa YouTube Melanin Gusto amaze gukora ku giti ciwe. Rero nizo mwabonye ama views zifise. Mwibutse yuko 1 miliyoni mu kiganiro twakoze ca DJ Fernando bari batubwiye yuko 1 miliyoni ushobora kuwuronka ko hagati y'3,000 by'amadolari hamwe n'800, entre $800 et $3000. Ngira ngo muca mubona mugiye guteranya ayo ma views yose uyu muhungu Melanin Boy afise, muca mubona amahera yoba amaze kwinjiza ku rubuga rwa YouTube. Rero Psychologue niwe yari yabateguriye kino kiganiro. Mani bahezagire. Wewe ndagushimiye, wowe washoboye kutwumviriza kuva mu ntango kugera hano tugejeje kino kiganiro. Ukaba utari bwagire subscribe, usabwe kugira subscribe wiyunge natwe mu muryango. Kino kiganiro nimba cakuryoheye naho usabwe kugira like canke ufyonde kuri j'aime, uzoba ugize neza, kandi aho ntuzosubira no gucikwa n'ibiganiro tubashikiriza biciye kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube Pisco Entertainment and Media. Bashobora no kuja muri commentaire ukatubwira ico wifuza, icifuzo cawe nk'ikiganiro twoshobora gukora uwundi muririmbyi wo mu gihugu c'u Burundi, natwe bari mu gihugu c'u Burundi, byose turashobora kuzobikora nk'uko mwabidusabye kugira ngo dukore iki kiganiro kivuga kuri Melanin Boy canke kuri uyu muririmbyi yitwa Augusto. Rero ndabashimiye, ariko ugire na partage kugira ngo kino kiganiro gishikire abantu benshi bashoboka. Rero ndabashimiye mwebwe mwese muri rusangi. Imana ibahezagire, nawe utaha mu kindi kiganiro. Thank you.